ntšanyana bo bula bonola e go ntela ntšanyana ke bata ntšanyana ke nyorile mosadi wa modimo tsetse tata Patsy kgorola e ta nyella ha nka ke be mo pune mo kgorola ya tsena mo ga Mamelodi ga gona kgorola e nna e ta re bolayang kgorola re ta e utlwalla teng ko ga Buroni ko nna bile ga ke ga Buroni ka re ke bata o bulele sheiki ke te go nwa sheiki ke motho le sheiki ga ke bata bokelo ba Setswana Patsy tsetse mosadi wa modimo ke a rapela hela a ko mpulele a ko bule hela ka nwa nnela ditamelo tsa me maloba o bota go ntshosetsa matshosetsi ile ha ke tshoga wena bo a o tsala mme o sampolelle ha ka bona o ntlhagisitseng ka be ke ipapanne Patsy mosadi wa modimo ne ka go galaletsa bula o ta o tsaya dikoko tsa gago ha o ka se bo bule ha o ka kwa di bona ha go kwa di bona mme ha o goroga mo pune mo o ta le Mamelodi ha go bulwa hala bo ta le Mamelodi o bota o tsaya ditamelo tsa gago ka ha o ta bo ntiretse boammaaruri ka teng ke nyorile ga ke itse gore ke ka itheng gato le ha ile bo titielo se ka be ka titiela le ha ile digwere ga ke itse re ano gato ke reng ka gore ke motho le bojalwa ke dire yang lona hela a kgorola e gaisitse malwetse a otlhe a nang a tsena yone ke yone e leng bogale thata e bola batho ke ngwa e tsine ya tsena mme bojalo ba ra tswelela ra bonwa gato ke eng gomo ibola ya tsena bojala ntse re tsweletse re bonwa yone ke bona ke bo botswang ko kae bolwetse bo le palla ka go bothibela yano le re tswelela bojalwa thibela bojalwa kgorola Patsy ke heditse mosadi wa modimo ka re